Shwmae, sut ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n saff gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno â mi yn y fideo hwn. Fan yma ar y sgrin ar y ochr chwith, mae gyda ni y gwrthrych sydd yn cael ei galw y rhwyllbin neu'r waroden. Mae'r enwau hyn o rai sydd yn fwy Gymreigdod ar gyfer yr gair sydd yn fwy Saesnigaidd, sef switch. Mae'r geiriau yn fwy Cymreigdod yn well gyda mi, achos dwi'n meddwl a fod iddyn nhw yn ychydig yn fwy disgrifiedig. Enghraifft, and yr achos o rhwyllbin, dwi'n yn gallu dychmygu y rhwyll, sef y gist sydd yn cynnwys y maceniaeth neu mecniaeth ar gyfer rhyw fath o perionydd, ac wedyn y pin neu'r ffon neu'r brigyn yno fe, lle mae rhywun yn gallu troi y pin oddi wrth un ochr i'r ochr arall, oddi wrth y de i'r chwith ac y ffordd arall, ac wedyn ynglyn at yr achos o'r gair waroden. Mae'r hyn ar cyd-gymariad o'r dau gair, gwar a rhoden. Felly, oddi wrth hyn, dwi'n yn gallu dychmygu rhyw fath o perionydd neu mecniaeth, lle mae'r rhoden yn gallu troi oddi wrth un ochr i'r ochr arall, fel pen rhywun oddi ar y gwar neu'r gwth ar y ochr chwith i'r ochr dde ac y ffordd arall. Felly, beth sy'n bod gyda'r rhwyllbin neu'r waroden yma yw, mae'r hyn y rhwyllbin neu'r waroden amwall oddi wrth y llyfrgell CSS, Spur, sydd yn defnyddio y llyfrgell sylfaenol CSS, Bootstrap, troedigaeth 4, ac yn fy meddwl i, mae'r hyn yn edrych yn rhy fach, sydd wedyn i gynyddu y hyd ac hefyd y maint o'r rhwyllbin neu'r waroden yma. Wel, os ydyn ni'n de-clicio ar y gwrthrych ac wedyn dewisiad archwilio, ydyn ni'n gallu gweld, mae'r hyn yn defnyddio y dosbarth, label, rheoli, cwsmereddwyd, ac hefyd yn y tag raniad allanol, mae'n defnyddio y dosbarth, rhwyllbin neu waroden, cwsmereddwyd hefyd. A dyma'r cod tarddiad ar gyfer y llyfrgell Spur, sydd yn y ffal gyda'r enw Spur.xss, ac wedyn ar llinell 3287, dyma'r dechreuad o'r priodoleddau ar gyfer yr dosbarth, rhwyllbin, cwsmereddwyd, ynglyn at yr eangder o'r rhwyllbin neu'r waroden, mae'r hyd 1.75 gredyn elfen, maint, neu yn y Saesneg, root element font size, sydd yn cyffredinol 16 pixel, ac oherwydd mae'r gwerth hwn yn cael ei penodwyd cyn y darlleniad neu'r arlliwiad o'r gwrthrych, mae'r eangder 1.75 maint o'r elfen gredyn yn cymwyso i'r hyd o'r holl gwrthrych o'r rhwyllbin neu'r waroden, ac wedyn yn y digwyddiad ar ôl yr darlleniad neu'r arlliwiad o'r gwrthrych, mae gyda ni yr eangder, un uned o'r maint yr elfen gredyn, 4 pixel yr eangder o'r gwrthrych cylchog yma, imion yn yr rhwyllbin neu'r waroden, sydd yn galwyd y bwlyn neu'r cnop neu'r cnap neu'r cogwrn neu'r lloffen neu'r pwmpl. Dwi'n dyfalu mae'r gair cnop yn agosaf i'r Saesnig knob ar gyfer y rhwyllbin neu'r waroden, ac wedyn mae'r amrywiad cnap dim ond rhywbeth sydd yn debyg i'r cnop. Ynglyn at yr gair bwlyn, dwi'n yn dychmygu mae'r ffyrdd o cnop fel bwl neu pel
Felly, oherwydd ei fychander, maen nhw'n galw yn folyn, ynglyn at yr lloffen dwi'n yn dychmygu, mae'r hyn yn cywiro at yr gafel neu'r clust ar gyfer y llaw i gynnal arno. Ac wedyn, ynglyn at y gar pwmpl, dwi'n yn dychmygu mae'r hyn yn cyferio at y ffyrdd o'r gwrthrych sydd yn cychod hefyd. A dyma'r hyd o'r gwrthrych, y rhwyllbin neu'r waroden sydd yn cael ei benodwyd tu flaen y darlleniad o'r gwrthrych, a'r hyd o'r pwmpl neu bwlyn neu cnap neu knop neu lloffen neu'r cwgwr sydd yn cael ei penodwyd ar ôl yr darlleniad. Hefyd, mae gyda ni yr hyd o'r amrediad, lle mae'r bwlyn neu bwmpl neu cnap neu knop neu lloffen yn teithio i rwllbrinio neu warodenio oddi wrth un ochr i'r ochr arall. Felly os ydyn ni'n yn morchwylio ychydig i lawr ar gyfer yr amod neu'r cyflwr neu'r sefyllfa lle mae'r dosbarth rwllbin cysmereddwyd ar un gwasadlun o'r disgyniad fel y label ar gyfer yr rheoli cysmereddwyd. Felly, ar ôl yr darlleniad o'r gwrthrych, rydyn ni'n yn penodi yr hyd o'r amrediad ar gyfer yr trawsgludiad ar y pegwm X i fod yn 0.75 o'r maint yr uned yr elfen greddin, sef yn y Saesneg root element font size, y maint o'r rwyll neu fath wyneb yr elfen greddin, ar gyfer yr trawsffurfiad yn y gweithreddiad o'r gwrthrych. A dyma'r prydeleddau i gyd sydd yn angen i'w newid os rydyn eisiau i gynyddu y maintiolaethau o'r gwrthrych yma, sef yr rhwyllbin neu'r waroden. Ond, oherwydd mae'r cod tarddiad ar y ochr dde, y llyfrgell ar gyfer yr offeren neu'r llyfrgell CSS Spur, dwi ddim yn eisiau i olygu neu newid y cod tarddiad yn y ffel yma. Ond, does dim angen eto chwaith, achos dwi'n gallu creu yr adran yn yr dudalen yr HTML ar gyfer yr cod CSS fel hyn. Felly, nawr uwchben y tag ar gyfer y corff o'r HTML ar y llinell 65, imiwn yn yr adran neu tag ar gyfer yr pen neu peniad o'r cod HTML, dwi'n wedi creu yr adran neu ardal ar gyfer yr trodoleddau yn yr iaith CSS, neu'r chreadru dullleniau, neu yn y Saesneg, cascading style sheets. Ac wedyn, imiwn yn yr tagau ar gyfer yr chreadru dullleniau, dwi'n yn gallu mewn ysod y prydeleddau ar gyfer yr dosbarthau yr un fodd fel yn yr llyfrgell y Spur.xss, ac wedyn ar y ochr chwith mae gyda ni yr cod tarddiad oddi wrth yr llyfrgell y Spur.xss, ac ar yr ochr dde mae dyna ni y cod HTML ar gyfer y tudalen. Nawr, y cam nesaf yw i ailsgrifio y prydeleddau perthnasol oddi wrth y llyfrgell imiwn i'r cod HTML fel hyn. Nawr, ar y llinell 58 ar y ochr dde, mae gyda ni yr unwaith peniad ar gyfer y dosbarthau perthnasol ac hefyd ar gyfer y digwyddiad cyn y darlleniad fel yn y llyfrgell yr Spur.xss ar y llinell 3289, ac hefyd imiwn yn yr gosodiadau ar gyfer y peniad hwn, mae gyda ni y prydeleddau ar gyfer yr eangder a'r uchder, ac hefyd yr un peth gyda'r peniad ar y llinell 62 ar gyfer y digwyddiad ar ôl yr darlleniad o'r gwrthrych. Mae gyda ni yr un prydeleddau gyda'r un gwerthau
Ynglyn at yr adran ar gyfer y digwyddiad cyn y darlleniad, dyn wedi ychwanegu y priodoledd o'r uchder oedd ddim yn bodoli yn yr llyfrgell greiddiol. Ac wedyn, ar gyfer yr peniad ar gyfer yr dosbarthiau sydd yn yr un gostadlun disgynyddion fel yr label rheoli cwsmeriaethwyd ar yr digwyddiad cyn y darlleniad. Mae gyda ni y priodoledd o'r trawsffurfiad gyda'r gosodiad o'r trosglwyddiad ar y pegwm X gyda'r hyd neu pellter o 0.75 o'r uned maint yr elfen greddyn, sef oddeutu 16 o pixel. Felly yn ether i'r priodoledd o'r uchder ar yr llinell 60 sydd yn ychwanegol, mae'r gosodiadau i gyd yn yr adran dull oddi wrth y llinell 56 i'r 73 ar y ochr dde, yr un fel yn y llyfrgell greiddiol. Felly os yr un nawr yn Llandabriad y Dalen, fe dylai yr gwrthrych yn edrych yr unwedd, ac yma ei yn either i'r uchder sydd ar gyfer y rheswm rhybryllwyd, sef mae'r priodoledd uchder yn ychwanegol yn y cod HTML, mae'r rhwyllbin neu'r waroden yn edrych yr unwedd, ond nawr gyda'r uchder yn ychydig yn dalach. Felly os yr un nawr yn dynnu y panel ar y tab elfennau ar gyfer y priodoleddau o'r gwrthrychu ar y tudalen fel hyn. Ar y tab cyfriwyd, rydyn ni'n gallu canfod y priodoleddau ar gyfer y gwrthrych diwysryd. Felly os rydyn yn dewis yr rhwyllbin neu'r waroden, dyma'r priodoleddau gyda'r ei gwerthau. Felly os rydyn yn agor y cod ar gyfer yr gwrthrych y label ar gyfer yr rhwyllbin neu'r waroden, ac wedyn yn dewis y digwyddiad cyn y darlleniad o'r gwrthrych fan yma, a dyma'r gosodiad ar gyfer y uchder 1.75 maint yr elfen wreiddiol oddi wrth yr adran dull yn y cod HTML, ac hefyd mae'n dangos y lleoedd eraill lle mae'r gwrthrych hwn yn cael ei priodoleddau gosodwyd, ond mae'r gwerth 1.75 yn nach sydd yn cael y blaenoriaeth, a dyna fe fan yma ar y llinell 60. Ac hefyd os rydyn yn clicio ar yr tab dulliau fel hyn, rydyn ni'n gallu pori trwy'r lleoedd gwahanol lle mae'r priodoleddau ar gyfer yr un gwrthrych ar gyfer yr un digwyddiad sef cyn y darlleniad yn cael ei gosodwyd hefyd. A dyma'r gosodiadau neu penodiadau ar gyfer yr uchder a'r eangder oddi wrth yr adran dull yn yr un ffeil sef y cod HTML ar gyfer y dudalen yma sydd yn cael ei blaenoriaethwyd, a wedyn dyma lleoedd eraill lle mae'r un priodoleddau yn cael ei gosodwyd, ond maen nhw wedi cael ei arddangos fel darawyd mas neu ryllwyd mas oherwydd maen nhw'n yn is i lawr yn y blaenoriaeth o'r priodoleddau lle maen nhw yn cael ei phenodwyd neu gosodwyd. Felly nawr os ydyn ni eisiau i newid yr maintiolaethau o'r rhwyllbin neu'r waroden, rydyn ni'n gallu gwneud hyn yn y cod HTML ac nid yn y llyfrgell Spur.xss fel hyn. Ar gyfer y digwyddiad cyn, dwi'n yn penodi yr eangder i fod yn 4.75 uned. Ar gyfer y digwyddiad ar ôl, dwi'n yn penodi yr eangder o'r bwlyn neu gnop i fod 1.7 uned na mynd 4 pixel, ac wedyn ar gyfer yr amrediad o'r pellter o'r taith o'r bwlyn neu'r gnop, mae'r hyn yn 3
0.2 uned ar y pegwm X. Felly os yr un nawr yn llawn-ddebri y dudalen, beth sy'n digwydd? A dyna fe. Ond pan rydyn ni yn clicio ar yr waroden neu'r rhwyllbin, mae rhywbeth o'i le, achos mae'r amrediad o'r taith o'r bwlyn neu'r pwmpl neu'r llwffen neu'r cogwrn yn eithriadol yn fyr, ac nid yn teithio yr holl hyd o'r gwrthrych. A dyma'r cod ar gyfer hyn ar y llinell 67. Ond pan rydyn ni yn cymharu fe gyda'r cod ar gyfer yr un peniad oddi wrth yr llyfrgell gwreiddiol, mae gyda ni y chwilen neu gwall yn yr ysgrifiad. Achos pan rydyn ni'n yn cymharu y llinell ar yr ochr dde ar y llinell 67 gyda'r llinell ar y ochr chwith ar y llinell 3,311, yn gyntaf mae angen I fod y dwbl wahanol tu flaen y penodiad gwyrwyd I fod yn single yn ytrach na dwbl, ac hefyd mae angen y digwyddiad I fod yn ar ôl ac nid yn cyn. Felly nawr, os rydyn ni'n yn cywiro y gwallau hyn, fel hyn, ac wedyn os rydyn naw yn llawn-ddebri y dudalen, ac wedyn yn clicio ar yr rhwyllbin neu'r waroden, fel hyn, nawr mae'r rhwyllbin neu'r waroden yn gweithio heb unrhyw drafferth. Nid ydy'r sefyllfa hon yn digwydd yn yr enghraifft hwn, ond mae'r gofyniad yn codi beth I wneud os rydyn ni'n yn rhaglennu rhywbeth yn yr CSS ac rydyn ni'n canfod a fod y priodeledd yn y ffeil yna yn is I lawr yr blaenoriaethau o'r penodiadau neu gosodiadau ar gyfer yr un priodeledd. Felly rydyn ni'n gallu gorfod y penodiad neu'r gosodiad ar gyfer y priodeledd hon I gymwysio trwy'r defnyddio yr arwydd air pwysig yn dechrau gyda'r arwythnod y bychnod fel hyn. Dyna'r bychnod a dyma'r arwydd air pwysig. Felly os rydyn ni'n gallu gwneud hyn, mae'r hyn yn ysgoi y sefyllfa lle mae'r gosodiad neu penodiad o'r priodeledd hynny yn cael ei anwybyddu oherwydd y diffyg o'r blaenoriaeth. A dyna ni I gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi'n wedi mwynhau a gan ei darlledwr yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadwch saff ac yn iach, a hwyl.